igitero. Ndaguhamagaye wansubiza, vuza amahoro ko tuyashaka. Ibendera rirahura turi abavandimwe, ariko se kuki amajwi avugira mu mwijima? Inyikirizo baza iki, baza iki? Rwanda rwanje rurashaka amahoro. Baza iki, baza iki? Dusangiye akarere kuki tutishima? Igitero tu, imisozi yacu nimwe, imigezi iratemba, abana bacu barashaka kunga ubumwe. Ariko amagambo aragenda n'umuyaga, aho dukwiye kubaka kuki dusenya? Reka urukundo rusumbe inzika, duhitemo icyiza tubake ejo, kuko isi iraduhanze amaso. Tubere urugwiro, twandike amateka. Iyi ndirimbo wayiririmba mu njyana ya Afrobeat cyangwa amapiano, ikaba ifite ubutumwa bw'amahoro, ubworoherane no kwibaza impamvu hari ubushyamirane, aho hakabaye umubano mwiza. Mbwira niba hari ejo wifuza kongeramo cyangwa guhindura. You said unkorera indirimbo yo gushimira again, Makinga na Call Will Ngoma ChatGPT said ndumva ushaka indirimbo yo gushimira Jen. Makinga na Call Will Ngoma shobora kugufasha kuyandika, muri bo y'ubujyanye n'icyubahiro, ubutwari, ishimwe, dore uko yagenda. Umutwe w'indirimbo, intwari zacu, igitero, mwambari urugamba mutizigama, imisozi n'imibande mwambutse mutikanga. Amahoro n'ukuri nibyo mwahisemo, mubabahagarariye benshi batinye. Inyikirizo, intwari zacu turabashimira, mwaharaniye ishema ryacu, mwiyemeje kudukomera, mube urugero mu mateka yacu. Igitero tu, mwakoze bikomeye, ndimwacogoye, uwate wari ururaga muyaco, murabahagarariye intwari z'ukuri, abana bacu baziga ku mateka yanyu. Akarere karabareba, isi irabazi, mwakoze ibikorwa bisumba amagambo, tutuzibagirwa ubutwari bwanyu, muracyari kumwe natwe mu mitima yacu.